Хакас хазна университетин де Сибирдеги шонарна тілін, культурызын хайрелері пазатилі дәріттіп, шонар арызындағы түртінші наука практика конференциясы азылды. Мұнда Россияның 10 регионына пазы 6 аймы хазнына ученылары аралашалар. Тілеріні терің істізіп айғыз шытхан 200 елік азыры кізі. Қырғыз шеріна өнітін келген профессор, филология наукаларының докторы Ибраим Абдувалиев. Ол хакасына хажынан балғылы студчы. ХГУ-ның библиотекасына қырғыз орыс сөздігін сайлап берген. Обмен опытом, ол керек, анаңар, ол чоқ анаңары бар. Анаңар пері келгенір аймақ басқа чонар пері, басқа Кыргызстаннан келгенір, Российский Федерацияның, Туваның, Хончық Республика, Красноярский крайдың. Анаңар мен саған жұмылынай керек неме піске, пістан республикада, и басқада чонға чұртып шын пістан Сибирді. Тіл істізікшілерін чипалар сағыз түрен сөйін Алтай Тюркология институтының. Наука шилін ертерерге өгіредік база нациялар телізінче министерстволар, өгіречілер ұзын телечен институт пазы ХКС Хазна университеті хабасханар. Наука жі проректор Андрей Поповтың шоғының ХКС тілі база литература істізіклеріне ұлу хайық салылшы. УТСИКС монография 2 сөстік шарық көрген. ХГУ-ның өгіречілері вузға база школларға учебниктер темнепшелер. Наука істізіклеріне 5 жыл арызында 34 миллион азыры салковай хурадылған. Практиканында алзы шақсы шедігілер бар. ХКС тілі өгіретчілері Россия Маринда посты турстық көзетчелер. Регионар арызындағы үкінші олимпиадады ХКС өгіренчілер постың пілізін пазуқ матлама керетчілі біргенлер. Бүйін шақсы опыты шұртысға шөпті керер көстеніз еділші. Қозы тоқ сапар ғып үгіретшілердің арасында школыларда қади тоқшы, солғын сатарында қади тоқшы, науқы сәрінде тартып қады тоғынарға. Анары сақыншы мұндық ұлық бүйігін культураны, тіліні алқаларыны, анағандары шақсы телетерін қади де басылы керек кішік ұлғынырының, үже бапаларының, базы пырай науқы сәрінің, тоқ жатқы науқы сәрінің, Наука практика шилі тіл керен апалғылыстық бүйінгі сетік сұруларына пөгірішуларына тіл ергі, базатандағы күнге көстігілер едірге болысшы.